Sì, cazzo, il tuo dito sull'attenzione è bella, perché dovrò non metterlo, vabbè così va, che cazzo, il pallo di me, ok, lo vincere io, ok Sì, cazzo, comunque, non lo so Bene ragazzi, io sono Sopro del Giannone 2, siamo con un nuovo video su GTA 5 online, siamo con Claudia G22, hola Bene, iniziamo al solito Andiamo a fare una gara malata Bene, impostazioni Cazzo, faccio così Allora, no, ok, ok, ok Speriamoci, fam, che ti vada la domanda Diciamo Speriamo, no diciamo, speriamo Sì Potiamo farci i cazzi miei Ok E' onda È onda Un po' di natura Eh sì Anche qui a metà Vabbè Ok Ok Ma che cazzo è quella cosa Ma sai mi sperio Ma mia faccia, c'è la mia faccia, guarda Tu non vascia, su, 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 su no a voi no a voi no a voi no sti qua sti pezzetti bello scrivere bello cazzeggiare su whatsapp facciamo vedere le chat a caso la qualità della connessione interessa al momento insufficiente e qualsiasi pesetto no no lo stesso lo stesso è sempre così mi sto chiamando ancora in onda a metà faccia più figli con i capelli i mezzi lisci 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 ma perché sono sola c'è uno che non sta guardando ciao che tu sia scrivi il tuo nome ma che simeon simeon simon come mi chiamavano i miei compagni luce martin martin darwin martin luther king ma che c'entra ma che c'entra martin luther king in giro no cazzeggiamo cazzo si apre una cosa mica si è venuto a fare dai che stai guardando mi dico sillo dopo sì che non si vede male il tuo vabbè no guardi dovremmo ora tanto ah ok holà alice holà alice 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 vabbè c'è un orca capito vabbè alice ho capito alice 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 ma da foca e 4 e 6 comingeva proprio a ma da più su cosa diamo la radio che questo fa cocare il caso Ok No, no, ho cambiato Ok Adoro sta canzone di GTA Bella, vera, lì? Bella Di GTA 5 Secondo te perché l'ho messa lì? Sì, ma lo sai quando mi dico Stato? Faccio vedere proprio a pubblico? Cosa? Quando mi dico Stato? Cosa? Ci piace No, non è il caso Le palle non scudo mai le riguardature, sono sempre a metà così A metà Tipo la Sofia Viscardi Che si mette soltanto a metà eyeliner per farsi la foto mattutina per caricarla su Instagram A questa fanno così, a questa fanno così Sì, così proprio O poi a cappello, si fa una foto a cappello e la faccia ce ne va Io che me ne vado a Berlino dopo, dove me sta andando Fai così Tipo Oddio Oddio, che cappelli di merda Ok, così va meglio Ok, così va meglio Così, hai fatto l'è Vediamo come cazzo si chiama sti giocato di merda Questo è il mio personaggio Che sex India che brutto Mh, bianco E' uguale a quello di primo Che brutto Oh, peggio ancora Quello era tipo Yo, bitch Tipo Hello Tipo Canter A casa Oh ma tu ti stis la faccia Ma appunto Tutti brutti C'è, si sa Tu sei il brutto cagnocco Cioè Cazzo abbandoni Testi migli Ci vuole 30 anni Non sta entrando E Beh A te 13 persone possono entrare Sì Giunto i messaggi da lì C'è Ma vabbè Ma triulia io esco Io esco Sai Tipo Fumi di donne Oh Maria io esco Se lo facciamo slash No Mi sembra che sto guardando Gesù Oddio Ma in realtà sto guardando il quadrattino Sì Con una tizia brutta Oddio Oddio Tipo Ma chi è questa tizia? Il quadro Ah I tre tizie Però una tizia Con un tizio che sembra che mi ha sottoccato il culo Ah beh Le quadratture si vede solo Uno lì dietro alla Cos'è? Ah la safe standing No Ma Ah vabbè Facciamo l'ossi Sì Appunto Fallo tu Quindi andrò a sbattere come se avessi passato domani ma Si sblocca il rambolo Ah sveglia Facciamo squadra 1 o squadra 2? No Sì Oddio Che bella Allora noi siamo qua Fai Pronto a giocare Fai Doce azione vittoria X Che fa X Aspetta Ma oggi c'è il tempo Ma la cavola a tutti Ma è quello dove cavolo guarda Appunto che cazzo è quello Ma che dobbiamo fare Aspetta Ma cominciamo Che cazzo dobbiamo fare però Spiegamelo C'è una tibia Prendi una macchina Andrì dietro Dove l'abbiamo visto I botteghi Ma non ho prodotti verdi Ste cose qui Ma non è Sì però non ti spingere tutta È rossa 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 Cazzo Ma che cazzo Aspetta Aspetta Cazzo va Però dove cavolo passi Non sei il preo Tranqui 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 Tutto scherzo Puoi stare attendo Poi ti lancio la bellera Allora Vedi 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 là sopra Queste rompe qui Di salire Non andare oltre No Ma dove cazzo va Vabbè vai lì Vabbè No Andiamo No Voi A lei Perché C'è solo Tanto lì Oh Vediamo Questo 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 Oddio Bravo Vai Ma non sono Figli Noi Oh Cazzo Il problema Do zio Infermitido Con le miglie Si chiama Applausi Grazie Ti voglio Se vuoi che io chiamo Se vuoi che io chiamo Se vuoi che io chiamo Sì Ok Ok Applausi Grazie Ti voglio Che bello E Conferrato non è largo perché sennò è così prego da toscia grazie sicuro sarà il boss aspettiamo 13 anni sì non è fattato un po cazzeggio adolescente io contai mamma quel mio amico f+, baby misci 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 ah la fregna ah la nana non so manco che cosa sei non so manco che cacare che cazzo cazzo eh da perché non sei manco a cacare non so cacare la mia mica basta non diciamo non dicevo niente dai non dicevo niente che cazzo qualcuno ha commentato una delle scritte a morris rubio morris rubio un pollo mazzo spacchettiamolo che merda si lo invito per spoilerare a qualsiasi persona che ci sta guardando dietro è nel mio clan creato da Alice quando ti ero appunto si è che si chiama assolutamente lo faccio vedere vabbè fammi cazzeggiare a me siamo rimasti così eh vabbè mmm io che cazzo sto guardando poi non lo spiego tolto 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 si finalmente c'è va oh ma porcatlo io già così subito ma ti rendi così bastardi bastardi è no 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 non offendiamo biset però dico chiaro no no questo qua sembra uno scurtito ok questo lo fai tu no che è larga sta macchia no tu ti fai una saccaglie no si? il quad? no tu non ti fai che bello è tutta rosa si adesso non prendo questa vai giù e fai conferma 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 di nuovo pronto pratta in giocare no hai dato 100 dollari sto messo 100 dollari no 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 ok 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 è cercato a casa e fa così poi io beach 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 cazzo suone 60 no ma i la moto c'era un torrento vai veloce troia corri come se non è mai corso come se non ci fosse un domani corri non l'ho fatto mai come fa così vuoi correre che siamo gli ultimi ah no i penultimi ah io come se fai ma cosa che cavolo fai a mole boh se non sei corta oh mio dio devo ricercare no ma te la la povera scegna fuori no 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 scroco mh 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 sebbiamo alla cavalcata may un po' pommia come per� mh titan tp le wonder le molte p cavalli cavalli e quella dei cavalli a sti mi sembra tipo al palio oddio grande testa di cazzo 30 di nuovo terzi ma vaffanculo lo santo sto cazzo ma quello fermo vado immagini sarà se la stai citando ma chi è fin da fisco non si può citare deve essere ormai il garage di a però non detesta di cazzo vabbè mi accontenti basta che non lo faccio in quarta posizione ma in quarta dovrebbe essere cioè ti sbandi che cazzo vabbè ma quello fermo che minchia sta facendo spingilo cioè no all'ultimo giro che bello che vibra no che cazzo no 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 ma vaffanculo ma pure per rotteare devo fare così ma vaffanculo cioè ma ma ancora la vita reale no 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 Scrutiamolo Ok Ti vorrei essere il traguardo Nooo Si scivola sta piovendo c'è un po' di merda Che cazzo hai fatto? Non lo so ho cliccato così Oddio Oppure clicchi tutto il caso mentre che gioco E' un po' di merda Mi raccomando non scivolare Tu Ma non è mai sta male Chi? Io non mi ricordo E' un claxon di fuori Ma che vuoi Che bella Non è buono Ma che vuoi Grazie mi siamo arrivati ultimi è sempre bello capri è molto bene ti prego simulato ti prego ti prego potete ti prego ti prego ti prego che cazzo fai aeshi no a che non è aeshi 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 bella aeshi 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 pizzeria polizia ma che c'entra che c'entra aeshi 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 ah sei tu il capo fai tu che non sai fare un cazzo allora fuoristrada vabbè sti cazzi non mettere fuoristrada no ti prego non ripetere fuoristrada non mi fa cambiare ma resta male hey baby cambiamo che azzurri che azzurri ai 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 ti do la bu drogattissimo io facciamoli entrare sti qua se no poi anzi poi così almeno non ci romperò non ci romperò non ci romperò ok ma meglio non ci romperò se non lo vedo è rotta palline i tre quarti ce l'ho rotto eh si vabbè lasciali entrare tre ore però ma sei da culo che c'è che bello ci sto andando lo spettatore sicuramente si certo che palle che sei tu alì scrivi e un video che carica tua mano torno subito ok che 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 dj vabbè usci usci no sei tu lost che cazzai ci tre ore che te suoni che suoni che suoni che suoni tuoi casini no ehm le video è rumba ora sto cercando il cavo te la che troia è tua madre Sento peso, viva l'Italia Riusciamo, eh, sti cazzi Riusciamo Faccia brutta, effettiva Ho messo A metà, me ne faccio a metà Che cari di merda Ah, guarda, ma che faccia La cattiveria Con i balsami Sembra una balsami Polizia, cazzo Guarda, dai, l'armadio Ah, 17 Dai, la stella, rincognita Ma ce l'andiamo via Vanno a piegare Ok Lo so, vogliergli Quello che vuoi Che Wubi Che Wubi Ah, Wubi Gli ho scritto prima Ok, yeah, the cap Avoc A Wubi Comunque Degli nell'armadio così Lo trovi, lo trovi Ti do consiglio a casa Quello di camera da letto Vuoi, ah, ho detto a voi Il ha corretto, l'ho visto Bene, c'è una gara proprio Che bene, ci sono due personcine Ciao, per seconda personcina Ci Ok Sto cercando L'ha scritto lei? E' certo che l'ha scritto lei Io lo sto leggendo Ah ben di dare parole Cazzo ci viene Che stai facendo? No, la vedi Slasher sto cazzo Sì Non giochiamo a Slasher che io ti faccio giocare Ma lo faccio io Ma lo faccio io pure voglio giocare Vabbè Angino facciamo Missioni no Volevo fare una gara Ah cazzo però C'è tipo preferite Sì facciamo la gara cazzo La nostra preferita Vedi che ha salvato No aspetta Quella è impossible 99% impossible Ah no quella di là Il nostro cazzo Così Ti ricordi questo Così Ehm Tanno tante Tanno tante Ah cosa l'ho fatta io se non erro Questa qui Fatta con chi? Con te Non l'abbiamo fatto la prima Mega Burride Override Override Quella là Mega Burride Questo voglio fare Vediamoci dentro Che bello il cappello che si alza Che bello Che bello Che bello Io che me ne vado da l'inquadratura Un secondo Poi ritorno Un secondo Che bello Guardami Mi vedi Non mi vedi È contrario Eh appunto Dove dire Mi vedi Non mi vedi più Mi vedi Non mi vedi più Tipo i bambini rincoglioniti Tipo Mi vedi Non mi vedi più Queste babette Che li facciamo Questa è la stella Questa è la channel Siamo drogate Probabilmente Che bello Tutti oggi Ma vorrei Dicato il cellulare qua E' bello Un po' di sole Si muove Guarda No no Sarà nel copyright Sarà in tuo giudice La grande Nel caso di farla Aspettare a tutti E' bello Tu vuoi dire Guarda qui Cazzo Si Ciao gente Che io non vedo Non vedo la mia faccia A metà Tipo così E' bello Tipo in cima Con sta cazzo Faccia da cazzo Non vedo la mia faccia A metà Non vedo la mia faccia È super specchie uri ma prima c'erano due trasportate sarà lì c'è sicuro perché sta cercando il cavo dell'Xbox senta il cazzo di canis conturi in cazzo di canis fai però ogni tanto da un segno perché sennò fai oddio vedo non calmi non sto mangiando il cellulare che paga che paga questo è quello che sembra erano patatine oppure di questa per staglia sono tipo capelli di Goku mi arrendo non lo trovo ma come non lo trovi mi arrendo oh caro ok dai ma com'era lo trovi vedi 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 no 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 sto scherzando no se no il copyright a cazzo che cazzo sei che cazzo sei no tu mi dico non so cosa vuoi eh no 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 ma come cazzo ma di il cellulare è tutto sbrillucicoso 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 è il nuovo canzone di merda poi è scritto merda merda vabbè nerd nerd tipo lo sai nerd scuola di sopravvi bens no maria io vado scusate se sono curiosa ma dopo che vi siete fatte le foto in costume dentro casa poi vi ci sono fatte del bracolo direttamente nel class no vabbè dopo questa maria io esco cioè ve la faccio vedere perché è epica è epica è la tizia di uomini e donne che cazzo fa questo questi tire boomer 1 questa cosa stelline facciamo i spari del drago il scudo di capitan america buono ora basta con queste battute iniziamo con le schiacciate non lo capi lo voglio sto enorme tu ti scacchi in mano io qua fu peggio di te mi scacchi in mano peggio di me peggio di me peggio di tutto il granzo tutto il ring tipo il bambino che parla tipo sembra di notte o in via perché la notte è inquietante tutto inquietante a dire se ha qualcosa ti spuntano i jumpscare quelli che lei odia nooo no sono che il cioccolato mi fa caccare quindi caccare oddio sono su cioccolato se no è che la squarciata ma ancora ancora una volta ancora una volta ciao ragazzi sono Gabriele sto facendo un video un vlog sto cagando allora vediamo come le faccio per le foglie che figo sto facendo l'ondaggio è figo no no che figo no oddio bello bello che carina ora si saranno i cagati in mano per la canzone di nuovo si si che cagati in mano è una canzone di morte dillo dillo che ti si che cagati in mano dillo è una canzone delle di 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 bello perché si toglie di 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 oh so spazio no ok non ti si che cagate in mano allora voglio invichiamo persone a cazzo no no non inviterò nessuno sole sole vabbè spaffata però traffico no ecco il mio pati sereno ok va bene due giri che c'è tutto prego da sole bello siamo sempre i primi si via dici tu si se caschi faccio io se casco io che fai tu vabbè tanto io non casco mai dipende come la bello posizioni sexy non è non che faccia la è pronta si evviva di cazzo non lo so dove cazzo vado è di là vena non è preso so che non lo prendo io sto andando dove andare aspetta ok eccolo cantare in perda aiuta che cazzo vado che per fortuna siamo sole mi no ciao bestemmi vai siamo in tre vedi che è la rampa voglio andarci ah cazzo ah vabbè questo l'avevo fatta sti cazzi come cazzo guarda io poter ooooh oh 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 bello bellissimo bellissime caldo di merda bella bella allora sei mia scecialla braaa no sii si ce l'ho fatta più o meno più o meno aaaah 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 porca putta no gira di nuovo si è bello perchè è bello perchè è bello occhi impassata chiaro mi coincide questo perché non l'hai capito sii nah ci si, ma cazzo vai, non si può città faccio questo pezzo, per te con i gini, che non ti fai quella cosa di là beggi lì tanto ah mamma fa un culo che faccio cosa faccio dire se ho sbagliato, testa i mici si è spenta la luce della camera da letto aiuto i fantasmi ha voluto fanta e basta però vabbè di là devi fare questa cosa qui vai vai leggi a fare un po' di là fuck bitch no fuck cazzo andiamo dritto no dritto vai and vai dirambo del adesso andiamo sciolto no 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 che cazzo faccio così con questa parte di qua spaurati dai bravo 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 Ma che cazzo faccio? Ti muovi e spaventarti così mi raddrizzo Figo e facile Sì, provate così Vieni qua, fallo tu, provati il joypad Dai, dai, la facciamo No, no, provate l'alice Bene, insomma, eravamo giusti i partiti Brava, brava, con i quadri No, ecco Che bello, non ci sono le linfadratura? Mh Ma che devo ricercare Ok, ora vengo Va bene, ti aspetto Mi stavo guardando, ma che cazzo Sto cifo di merda Sandro, la fai di sta minghia Sali, saliii Ma che va sta male, toffalo, qual è? Piazza Ormerino Sti cazzi Anche se non posso Sì Eh vabbè Ti teleporti Era così facile Sì Ma va a tanculo, va Sì Tra l'altro, spettatori Ciao, spettatori Dove cazzo vado? Dai cavolo, vai Stai dove cazzo non va bene Il teleporto di nuovo Bello, stai facendo Due Non è preso Non prendiamo le cose Stai con questi cazzi Bene Ok Girati Direttro Vedi che bimbi mi ha Ok Occhi Non è pe- Occhi Per dire occhi task Non ho preso il check point Ma vabè Ok Ma che cazzo vado Vabbè Tu sta cagato quando potevo cittarmelo Mh hm Bello, ho detto a dire che fai quella rampa di là Però prima eri a cab, ora non lo so Non guardare la Wii Non guardare lì No però un po' storto, no non ce l'ho fatta Ah lì Mi ha fatto distrare Anche c'è la Wii, però scaffata Non mi funziona Mi è davvero diretta Se mi fai perdere Che cazzo vado? Che cazzo vado? Che cazzo fai? Madonna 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 gli applausi che mi do da sola Madonna No Ma putzzi Al McDonald's andiamo Immaginario Bello Bello Ma metti per la tua Wii Eh Vuoi ricordare di tutta Brava No veramente brava E' paura E' paura Che cazzo fai' Che cazzo fai' Che cazzo fai' Che cazzo fai' Che buco del cazzo fai' Bello Bello E' paura Ma sembra che... Aspetta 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 Venite a fare un... Venite a fare una visita Una visita al mio canale Se vi piace scrivetemi Ok Non si spamma Spamma L'arrivo Mamma fa un culo Alessia Olè Aspettiamo Centro Ale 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 Andiamo a divertire Andiamo ormai Andiamo a comandare Portiamo i libbi a pescare Ora qui Ora qui cado Chiudetto Feggenza Canzone sexy Questo Fica capata Non ho troppo Porca puttana Non ho troppo Mi sono girata da sola Si gioca Si gioca Grazie Perciò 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 La fai adere Aaaaah Guarda Mi cidiamo Mi cidiamo Mi cidiamo È bello È arrivato primo Grazie Oh mi dai big money I big money Canzone Oh ma guarda Ma che Ci siamo soli Si Quattro telesportatori Cazzo scaccola il naso Oh me sembrava che doveva fare così Di solito metto sempre quattro No invece sta forte Ah Apri giocca Vai giù I'm sexy I'm bonita Dobbiamo aspettare Dobbiamo aspettare Non parte Io so Non lo so E come vi faccio a tu? Mi riusciamo dall'inquadro a tu? Ok esci Aspetta Aspetta Che cazzo faccio? Io parlo tipo quelli di God Simulator Ma di quando? Ah lì ce ne sa qualcosa L'ultimo Come fa no? Lo si No Scaccolamento? No Chitarra Saluto Resa Silenzio Fotografie DJ Tastiere Sono fuggente di vedere le tastiere Vai vai Fai XX Giu L'ultima Ok aspettiamo Prova il tastiere Non puoi provare Fai X Ciao Ok Che faccia da culo Che c'ho Ovo l'olla Ciao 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 Sono saluto al notizio Non perde qui perché c'è un Ecco Che cazzo Ma Testali mie Vieni queste bombe Gira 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 Ma che cazzo Ma no No non è preso E si è incazzata da sei Danno che prendo l'altro Qua è una cosa No Baldrach Ma dai Vai Ah puttanella Bicis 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 Si vede a mettere con me Sti cazzi Diretta a marzo ci vado Sti cazzi Acabo Acab Acab la sabi gamer Acab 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 Testa di cristo Conza di merda Marca puttanella Stava spermando Io non lo so fare il tuo Porta Porta Madonna torta La torta è buona Mi sale Mi sale la Madonna torta Cinque Quattro Ce la fa Ce la fa Questo è sicuro Come prima Perché sono sul card ray Siamo sei Sai che ci guardano Oddio Oddio Andiamo a cerchere in chiedere in clausura Come il video della challenge Se avete visto Sì Scusate Per la prima volta che ce la faccio E' viva E' viva Gira testa di cazzo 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 Ma che cazzo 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 Bravo Thanks No No Sono in tre Che ci guardano Oddio Fuck Beach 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 E' spiaggia Quindi hai detto Cazzo Cazzo Spiaggia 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 Parla tu Spiaggia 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 Eh No guarda Proprio là c'è il mare Ehm Magari Dappunto Ma puoi scendere casa Già puoi uscire Con il profumo Ti butti dal balcone Perché ci fai Spiaggia Che faccio No no Te Oddio Di solito è spuglata Spiaggia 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 ciao il cazzo guarda dillo ciao dove cazzo sto andando appunto lo sei tu vabbè sono guardate indietro vabbè bisogna farmi uno screenshot quando? un'ora fai lo screenshot e inviamelo si ma è tutto fatto alice stai guardando la live se la stai guardando purt cazzo si secondo me ci sto aspettando un altro guardo bello che cazzo qua porca troia oddio sta macchina così resti merda che fa bello se la fai a girarti si che suoni che è ma carena ma carena vallano preso l'altra che c'è poi c'era mi sarebbe spuntato c'è poi di qua davanti ecco come abbiamo detto ora qui il problema ce l'ho fatta ce l'ho ce l'ho fan ce l'ho furono con ha scritto no ma perché a mio sonde sante non l'avevo non l'avevo non l'avevo buttate l'anima di dio mineflex quello di minecraft l'ha detto lui mineflex plex? no minecraft mineflex ecco dove ci sono i miei giochi dove potrei scaricarlo per fare le sky wars belle belle momento screen molto divertente sono lììì no a lei fa l'occurso c'è prima sempre io mi faccio il cazzimè mhm cazzo no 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 bene vaffan devi aspettare giusto cosa? guardi sti cazzi puttana prima non ci riuscivo palle ci riuscivo momento screenshot Alice sai quale è il tuo compito? la fanno porca puttana stai versendo il ballo delle tette guarda vorrei tutte le sigle di GTA le sigle di GTA è un cartone di GTA ma va fa un culo figati amore è una roba da Crystal che bello Crystal mi vuole bello che domande cazzo c'è? non cantare per favore faccio messaggio faccio messaggio spero l'avete sentito spero senti che ho fatto brrrr cazzo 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 alla de' sedia fai cazzo cazzo cazz BTS viva master Leah che faccio il Consiglio viva ave detto aspetta perchè ce la faccio ma come dicevo indietro provati tu di nuovo be alright be alright only shit only shit ok va bene only shit si è una foca prima lì c'ha detto che hai una foca il tuo cane ah che cazzo fa che cazzo fai grazie non avevo detto di no grazie grazie che cazzo ti sottimi quanti che faccia che vero è tipo un buco del culo la chiamola che facciamo? oggi la vabbè vediamo cosa c'è a dire no vabbè prima volta grazie proteggiamo le persone sono illuminate se ci sei batti un tasto schiaccia qualche faccino oppure degni qualcosa che sono un po' insegnato scrivi su così sappiamo che ci sei la gente che è entrata adesso dico scrivi su che? arrivo subito copriamo la testa col dito medio a contrario si però è un dito medio cover mind a gioia a caso scusate ma ho combattuto su Zelda ma cazzo copyright di come cazzo si chiama oh cosa hai combattuto? hai vinto Zelda oh no The Lady's Locked si metta a lei si devi fare giocare capito? se non vuoi ballo il cavallerino c'è il cavallino il cavallino è fai così qualcuno da loro non vedono se non mi prenderò più quindi vedi quando c'è la cova fai portami fortuna combattuto portami fortuna ho pulicato tantissimo 3, 2, 1 ah un po' fa un golo 3, 2, 1 si è combattuto il recluso del cazzo del cao del cacao guarda che ho questo e questo no questo è più nuovo sono buoni sono soprattutto 3 così non prendono più devi chiedere carte no oh no no la puttana la puttana ok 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 Faffanculo No, non si spiaggia, ma perché dico spiaggia? Così è puttana No, che schifo No, non abbiamo il rumore Battaglia Ma hai capito lo stanno? Mi hanno cambiato il mio fratello Non c'è l'altro che è più buono Stambialo tu, cercalo tu Ma non so di quello che c'è il capo No, puoi farlo Perché la trova? Gio la macchina lì Vabbè, vanno le macchina, finiamo Ah, vuoi stare in macchina? Aspè È un nemico quello che ha detto Che dici guardarmi Aspè, aspè, aspè D'acqua Ti pare che ho fatto Ehi Ehi, ciao Figa Cos'ha detta? Compatti Ma che cazzo stiamo facendo? Detta ooooh ooooh fa la tua bomba io, tu gioca ah dimmi la persona no dell'acqua guarda stasera che canzone è la mia preferenza guarda tu che faccio no non si può si ti servo tutta la macchina bella persona come va feglie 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 ma puttanella vedi quello che ti sciotto e la c'è parla di fuoco di merda ma vada piando il culo ma me la fa prendere sembra che mi sottostende il pollice ma in realtà non mi serve vendi due dollari oh che cazzo oh oh la forza mi ha dato no ma dove cazzo non mi ha dato che cazzo ooooh spawnato gesù cristo spawnato gesù cristo oh poi li tanti di merda ooooh e c'è una mosca di merda a dare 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 Posche di meuda Puttanella in calore Puttanella Ah, ho visto per un bug, guarda, sono un bug Aspetta, aspetta Peccato che se ci siamo per perdere le mod Sì, ora qua ti cacchi tu, guarda, ti faccio vedere una cosa Aspetta, aspetta Mi sei andato, Alice Novi Ti vieni Cane, puttana Quando, certo, non c'è lei Se c'era lei, vincevamo No Sto cazzoggiando, ora guarda Guarda qua ti cacchi Oddio No, ma è meglio che ci metti un pastiglio, sono quei si ci beccano freddi Adesso glielo dico Ritieni in live Che sto facendo bug Aspetta, fermati, non farei niente Vabbè Vabbè, tanto, devo arrivare lì, sa che arrivo L'onda praticamente è qui L'unica puttanaella, rimieni in live Che adesso ti fa vedere un bug di GTA Sì, però come sta merda, no Ma io me l'ha fatto una macchina Dov'è arrivare qui Ma io ce l'ho fatto una macchina figa, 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 figa Non cazzo Quella fa cacchè, non va No, ma è bella È bella È lontino È enorme Ora lo so che mi piace Non si può, è finita Ah, l'ho fatta la rockstar così È bomba, le sai Sono furbi Quella è una macchina figa L'hanno fatto Vero Cazzo Ok Da Faccio il bug C'è il Dio Mh T'è la persona Andra, non fatti per favore No, con bo Non possiamo Gino e sfumo Torni Non possiamo ancora entrare perché il live No, con bo Banna Lungo siamo, piga e tutta lenta Cioè, sia Però deve essere di sera, che palla Perché se no non riesci a vederlo L'aspettiamo Oppure la mette in cosa di sera Che puoi farlo Siamo in line, online Ma cazzo si fa Ma cazzo si fa Cosa fai Dei passazio e dovresti provare Hola Evviva Però non spunti che sei online Ma Ma tutto si fa Suodo, scarno Prova statistica Statistica Cazzo sta A can dei postazioni Ah No Mobilità, generale, veicolo Cazzo fa Vabbè Sti cazzi, aspettiamo Cazzeggiamo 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 E' un frambolo Tra un mondo No, no Però ci sono Sì, sì Adesso sono spunti Tranquilla Lì Vabbè Noi cazzeggiamo un po' Tanto Vedi tanto sta Rimando a sera Sa che ci arrivi Vabbè Finalmente Sopo Eh Finalmente Stupefacente La canzone è giusta Come che puoi No Cazzo Eh, no questo Non ci sono Porta di persona Noi sono qui In questa sessione Che bello Stiamo per arrivare Oddio Cazzo Oh fuck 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 Fuck you Bitch Ok Ok Probabilità Stare Sera Scende il sole Stai Sti muovi Sti soli Verda Siamo qui vicino No no Aspetta Aspetta Dai Siamo lì Vicino Cazzeggiamo un bono No Arrivaci E non lo vedi se no Perché è una cosa Tipo Fatti raccordi Vedi un bambino Vedi un bambino Sì che schifo di mosca Un culo Mosca Ora vedi Ti scanno Tutti i cacchi C'è anche C'è Uno screen Però Voglio dire No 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 A parte che poi Non si vede L'uomo C'è Il lag Cazzeggiamo un bo Se scende il sole Guarda Eh Facciamo una cosa Cazzeggiamo così Per aspettare Il tramonto Cazz Mi vedi Mi vedi A te Guarda A te Guarda Scendi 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 Che cazzo sei Che cazzo sei Che cazzo sei Vai Allegnate Allegnate Allegnati Vai Che vuole la polizia Nel scappa Non ti interessa Dove cazzo è Ok Sto andando la notte Polizia Ti guarda Nasconditi Ti devo nasconderla dietro No Guarda Rolato Mi cago che poi Vengono di qua davanti No aspetta Aspetta Quando saliamo andiamo in quel posto Ange no Dobbiamo un po' cazzeggiare Sto e poi arriva il buio Come si muove Il cocco si arriva di qua Sì Compa forse ti ha visto Oh Sono andata Polizia Cazzo Dove ho segno Aspetta Aspetta Facciamo una cosa Di solito Faccio così Un milione Ci vediamo Quando ne ho Porca Troia Cosa è il posto Sì Aspetta No vado Che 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 Tre Cosa Tre Ok E Sero Cazzo Potevo fare con i miei amici Però Uno Ma è accesa un attimo la stanza No Dobbiamo aspettare Compa Dobbiamo giranzolare qui Vuoi giranzolare te? Sì Io voglio giranzolare Però non dare cazzo a tifoni Per non chiedermi la pula No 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 Facciamoci una passata Una passata Ok Sembra Non è stata Ma dopo lo vedi Che bello ok lo puoi fare allora il posto è qui mi sto beccando addosso allora ok amici ma siete Ita si siamo Ita allora lo vedi questi due allora beh guarda c'è qua voi vedete strisci nere? eh vuoi sali? oh Cristo Cristo Gesù oh Dio aspetta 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 vuoi vederlo? aspetta no aspetta senza Mirino aspetta si vede anche senza Mirino si anche con la anche sto e fa tipo una foto siete delle cecchine? eh si proprio di sto coso eh certo inquietano oh potre sembra una cosa streaga oh beh perché immagini che lo fanno pure la norma luce a caso ragazza la luce nel vuoto battaglia scendito tagliamo il cecchino nell'acqua ma che che è una faccia guarda aspetta li facciamo vedere calori che cazzo di uno cazzeggiando ti faccio rivedere aspetta ah no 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 ok guardate dovrò farlo un video però c'è a parte perché cazzo messa così però già dato che siamo in live guardate fate così poi prendete andate qui nel tuo cecchino vi faccio rivedere questa finestra guarda se voi fate prima vedete stato voglia qui sto stendino poi vedete se strisce qua nere poi andate su questa faccia qui inquietante che bello ma che merda è piccolina e non piegati si va beh andiamoci andate via andate via andate via puoi per di qua questa finestra qui nell'altra un po' ecco vai entra c'è è piccolina oh dio è vero oddio è vero è stick down è vabbè sti cazzi stessa cosa non si vede bene ma cosa non si vede bene Alice vaffanculo allora va adesso ti spiego io in coro allora tu adesso vedi la tovaglia, il stendino, tutte queste cose perfette c'è una faccia di merda, non la vedi? qui, allora c'è questo coso, c'è questo stendino di merda poi sali, poi sali, non vedi un alone nero nella finestra, sono queste strisce qui nere, soli, vedi? poi c'è una faccina, non puoi disegnare, poi lo guardo nel mio gta, per forza online deve essere? no, anche sulla storia, ok, però deve essere per forza notte, se no, per forza notte tutte giù a stas, stas, stas bello ok ok guido molto bene sono pagate no in che strada ecco è tutto l'arangiato è finito non bevo più da loro ti è passata scena vedi ho un'altra no sono in che strada va va che va che tengo quello che penso io si andiamo lì ma in che cosa non siete ps4 ps4 su the player tipo fifa es4 to the game to the game fifa la fifa avete la 3 no no avete la 4 con la avete non si scrive con la 3 no comba io ho la Wii e la play 4 ok adesso va bene vabbè dai italiano scorre giuto italiano lo pirte giuto scusa vabbè vabbè ho capito tutti possono sbagliare ma perché capisci ste cagate eh pazienza la vita è storta di Già in giù in giù Già in giù in giù Andiamo a strip cap O strip cap O strip cap Che bello Ma io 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 Con una donna Vabbè Ehi ti vuoi arrivare Sorry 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 Ehi figa cosa letta E vive Posso scoparvi una? Oddio No in diretta Si? In diretta Ehi ciao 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 Ehi ciao No Oddio Oddio No Puri Guarda il gradimento Che sale E la E' bene Aspetta Perché siamo ACAB Oddio come cazzo fai intanto? non si può buttare d'ongari? no cazzo guardi il culo vuoi scopermi il suo tizio? non siamo noi le strip peccato che del posto? eh grazie voglio scopermi il suo tizio non si può farlo ma va ancora però con Trevor me ne sono scopata con Trevor questa e questa e vabbè ma perchè siamo online e ti vuoi dicere oh scopermi ma stai cazzo cosa fai? ma stai cazzo hai detto tu si ma stai cazzo ma stai cazzo ma stai cazzo lo odio però andiamo a pisciare andiamo a pisciare oh miglia certo che vuoi digitare andiamo a pisciare mai ma non c'è cazzo no la seconda fontura no però appagano la bolletta dell'energia energia ha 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 cazzo vivi vivi ho capito ma stiamo in mezzo alle piappe bello bello non posso passarci per me sta male dove fa o no? diciotto ce ne vanno vabbè ce ne vanno perchè ne vanno a tutto il cazzo vabbè lo finiamo quando tutto ne va ma chiedi donne perchè mi piace vedere altre donne non c'è cazzo non c'è cazzo tu hai perchè siamo akab e vogliamo andare là e nude cazzo ste ne frega cioè siamo akab e vabbè cazzo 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 non sto dicendo che siamo lesdiche ma ecco perché puttana adesso non metterò cioè per vedere a voi cioè nel senso per vedere per vedere le vostre reaction al nostro striptilliette da mezzo mentre noi andiamo al nostro striptilliette da mezzo mentre io vado incontro umano bello we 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 figa ma va quanto si è aperto si è aperto il copolo e si è andato in direzione vedete scritto il copolo? maaaa sti cazzo sti cazzo sti cazzo brava lisa fatti 5 virtuale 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 ecco dai una mossa come ho detto così perchè te lo hai fai scattato quindi cazzo sta andando bello ti sei a ma di mi piace no sono so che so che so che so che so che buone so che buone nooo che! è bella 25 Che posizioni di sbattere contro le macchie Di merda Merda Non farei proprio sbattere Tipo il video Leggete Ragazzi i messaggi Ragazzi i messaggi che scriviamo Arrivano in ritardo Ah Ah beh È normale Dovete dimostrare che ce l'abbiamo In alto Abbiamo letto Abbiamo letto Letto Queste cose poco heterosessuali Di 20 secondi Abbiamo letto Testo di cazzo Ah Leggiamo tipo il ritardo Non c'era proprio testo di cazzo No vabbè No no però Cioè tu Cioè Per dire in generale Ah Perca tra Perca tra Perca tra Perca tra Perca No in tutto il mondo Eh Appunto arriverò in ritardo Allora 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 Sono in ritardo Allora 60 minuti Ah Sono stupendo Ah Sono stupendo Oddio Non le toccate Che cura Entrate a forza Zancudo No no Non ci voglio andare No no A Zancudo Non ci voglio andare A Zancudo A Zancudo Eh Sempre Cudo C'è di mezzo A Ponte No quello lo so Zancudo Vabbè No Vabbè Zancudo non so perché Mi ricorda qualcosa Dei Power Rangers No per me tipo Tra una combo Ste cose qui No Sembra i Power Rangers A Zancudo Il Vabbè Il come si chiama Il Megazord Di Di Antonio Io che mi ricordo I nomi dei Power Rangers Io non so un cazzo Andiamo a cazzeggiare di qua Cavolo vai Non si può salire Vai Alto Cinque metri Spesso Andiamo a cazzeggiare di qua Le bombe Si spari Le bombe Mi viene a prendere Dove in caso sei Mi viene a prendermi Almeno sapete come Sentra Forte Zancudo A Zancudo Forte Zancudo Bravo Si lo sappiamo Lei lo sa Io non so un cazzo Eh lo so Non è to apposta Solo che siccome ci si dia Andarci Eh vabbè Che macchina scossa Forse ci andate voi A chi te Che bene Così magari mandi screen Anche se non si come Ma porca droga Ha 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 Al contrario La A viene prima Ah La A viene prima Del like No Mi scrivo Si No Io sempre così ho scritto Io no E tu perché sei Babba Oddio quanto Mi sono scaricato A joke horror Un obeso Cioè Tu Essendo tu Ci passi no Tra mezzo sto cosa no Si A voglia Ma se sei un video A joke horror In suo spazio Non ci passi Perché sei obeso Forse obeso C'è il giocatore Si C'è obeso Non ce ne è i magri C'è Non gioco horror Che non ci passa Sto spazio Perché ci sono i treni In GTA Avete almeno una casa Eh certo Ne ho due Veramente Due appartamenti Combo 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 Sì Sì Di modo Che cazzaggio Che cazzaggio Ah sto divando Ah vabbè E sotto Eccolo Ciao E' morto Ciao Ciao Ti volevo Venire a prendere Te le portati poi Ecco da lì Ti aspetto A piedi Combo Eh vabbè L'aspetto A piedi Girati là No troppo Ciao frate Ehi Ah Ti piace Certi cose Cosa C'è Scusa di averti spostato Io ne ho uno Che fa leggermente schifo Ah Appartamento Ah Qual è l'appartamento Combo Spero Allì Qual è l'appartamento Io credo C'è il sbossore C'è Ah Voglio sgambare Fattiamoci le macchine Ehi figa Te vedi i gatti No fa caccare È una signora Proprio vecchia Eh vabbè La macchina è figa Aspetta Aspetta Ecco vai Cazzo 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 Mandi Affanculo Tu Cazzo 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 Non c'è più la polizia Adesso mi giro I'm sorry Ok Non c'è più la polizia I'm sexy I'm not Ballo delle sette Della sub di gamer A caso Tutti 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 Tipo Andiamo a fanculare Andiamo a fanculare Andiamo a fanculare Andiamo a fanculare Ciao tutti Ciao tutti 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 Ok basta Musica D'amore Ha messo il segno Vabbè Facciamo giro del mondo Segui la mappa Compa Seguro Dio Seguro Dio Seguro Dio Che è la voce Della mia Scusa Volevo essere brazo Il tamponatore Ah Porco pene Porco pene Ma che cazzo La gallina Che canzongina Che canzongina Ok Il cofano da tirare le scale Ok il cofano da tirare le scale Ok il cofano da tirare le scale Ma chi è che sta giocando delle due Chi è che ha il joypad Però è mio Vabbè comunque E mi ha fatto il culo E mi ha fatto il culo Allora Mi ha fatto la faccia Tutti Un pochino Ma che sono arrivata da Cristo Che Cristo mi vuole bene Un pochino questo cubano si accade un buleino non sei il vero di cosa è il ventaglio? no non so questo che cazzo è iniziamo il termine non accade a re? si lei? sii ne ho due pronta oh my god I'm sorry I'm sexy e sto cazzo che cazzo sto andando io un ragazzo un ragazzo bello faccio vedere aspettate devo andare indietro che bel motore che bel motore ripeto assai vedi qua prendi l'elicotter a guidare l'elicotter guarda la mappa ah c'è eh lo sai che sono colorite non sono quello oh come mica ti salgo io allora tu prima ci hai detto ma quale prima quella del come hai? li abbiamo letti i messaggi prima li abbiamo letti tutti allora gli stanno giocando delle due poi avete almeno una casa cioè appartamenti io ne ho due ci ho anche due garage quello della storia è quello che ti ho comprato io vada chizze due come due adesso ci vado quale vuoi? questa è più è nata aspetta prima li guardo allora abbiamo questo oppure quello quello no quello è il nostro amico no io voglio prendere quello è piccolo forse lo so guidare bene forse eh vabbè faccio con me questo si acciuda questo se tu vai avanti ma avanti ma quello sa cincentamila d'anni cinquecentamila d'anni poi poi ehi vai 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 la bomba la bomba che l'ha dato la bomba scappa bustardo figlio di troia figlio di troia fatti anche io guarda guarda io saper più di appartamento ah ma quello che da bastardo ah che dobbiamo ricercare cazzo va a essere qui allora il mio appartamento allora io c'ho questi qua allora quelli che vedi verdi c'ho questo qui e questo qui andiamo lì il primo si io guido però pollice di merda la cazzo è il coso ah di là oh bobo terrorismo ma colpa tua sti cazzi poi i gran cazzi i gran cazzi o sto giocando io pollice di merda potete fare i colpi ah i colpi bisogna avere 4 giocatori compa dico sembra compa vabbè comunque i colpi sono 4 giocatori in banca vabbè non la finiamo qui vabbè comunque ragazzi noi finiamo qui il video la live e da nea perché io me devo andare non ha senso che la continui di sola con un cazzo di cane invitate gli altri io qui siamo perché io mi sono ciao quindi amici a seconda visione e se ti piace mai il canale ma fa ma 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 seguiti il canale mai canale clara j vedi due clara j vedi due la l'uomo l'uomo Grazie.